Sebagian besar batuk pilek adalah virus, bukan bakteri. Pencegahan untuk jangka panjangnya, anak kita bisa diberikan vaksinasi rutin, influenza, pneumokokus, campak, dan lain-lainnya. Kemudian cuci tangan dengan sabun minimal 20 detik, pola makan bergizi, protein yang cukup, buah dan sayur, serta tidur yang cukup. Hindari asap rokok dan polusi dalam rumah. Nah, mitos-mitos yang perlu kita luruskan. Minum es penyebab utama batuk pilek. Nah, faktanya infeksi viruslah penyebab paling besar. Mitos yang kedua, anak sering sakit berarti imunnya lemah permanen. Nah, faktanya sebagian besar adalah proses normal untuk membangun suatu kekebalan. Karena